Imphi-ke yemnyaka wa-2018 seyihambeke nemphefumulo. Sikhumbuzo Thabethe waseMkhuzweni esigodzini sakuMcuba ufile ngesikhathi ashaywa nguMenzi Mgcayi Kunene. Kuthiwa Sikhumbuzo Thabethe abephuma ebuhleni edolobheni ngeMgcibelo 29 April 2023 asendleleni leya ekhaya atidlele nakadibana naMgcayi lowamthatha wamfaka emotini yakhe waya naye ekhaya lakhe eMkhuzweni ngendasi kwesibhedlela lapho wafike wamshaya khona waze wafa. Kanti kuthiwa-ke umufi ufele licala lekuthiwa washaya Mgcayi ngelibhodlela letshwala bakulomnye umngcwabo. Lokhulumela umndeni uthi bahamba bamncenga Mgcayi ukuthi amane amcolele yena Sikhumbuzo noma-ke babuyeke bakhulumisane lembi-ke imane iphele. Kanti-ke kuyavela-ke Maswati Amahle kwekuthi ngemuva kokuthi abone-ke yena Mgcayi kwekuthi Sikhumbuzo sowuyamfela babe seke bayamkhumula khona-ke ebusuku ekhaya laMgcayi lapho bebamshayela khona nensilane alekelelwe kwengilenye-ke indoda lekuthiwa bekahamba nayo. Kwase sowumkhumula-ke sowuyamthwebula ividiyo lapho amenta sengathi ngumuntu lomkhanze ekhaya lakhe athakatha njengoba evakala-ke umufi axolisa ukuthi ngeke aphindze-ke athakathe. Kanti-ke ekuseni lapho sekabona khona kokuthi Sikhumbuzo Thabethe sowuthambile noma-ke sowuvele sowusishiyile-ke emhlabeni ngemva kokushaywa-ke kabuhlungu ubusuku bonke. Kuthiwa kwase sewuyathwala ngekulekelelwa-ke ngilomunye-ke lebekanaye yena Mngcayi lapho aya naye-ke esibhedlela saseMkhuzweni khona-ke kaHhohho. Kuthiwa wafike wambeka khona-ke etitulweni lapho amhlalisa kwangathi ngumuntu lolindzele kuyawubona dokotela wamphathisa sigubhu semahewu. Lapho-ke ahlala-ke kwaze kwashaya khona insimbi yekucala lapho khona bonesi baqale-ke bathi sebayakhombana kokuthi nangilosele ahleti akasidakali unani. Kwabe ngilapho kwabonakala khona kokuthi akasekho emhlabeni. Kanti-ke umsolwa yena-ke Mngcayi wakaKunene ugcinwe khona-ke emaphoyiseni. Kanti-ke licala kutawubheka ukuthi liyawungena khona-ke enkantolo njengoba umndeni usalinda emalungiselelo yokuthi akwati-ke ukuthi afihle yena-ke isikhumbuzo wakaThabethe. Axolisa uba umthakathi la kakunene. Axolisa utanglo ukuhamba ngquni la kakunene. Axolisa umthakathi la kakunene ngekuphindze ngithe ngiloloya kakunene. Ngiyaxolisa kakhulu. Ubathetha ayophinde uthakathe empilweni yakho. Angiyoke ngiphinde ngithakathe. Bothakathelani? Wento wento ayinhlanga thakathi. Ngiyabonga. Awona ngiyabonga.